Malawi Today. Nthawi poti ufulumira kupezeka kwanu ku inauguration yapita mutharika kwa utsama zokambakamba ku chipani chanu cha UTM. Nasema ndina UTM kodi? Ndina UTM. Yeah. Zinakhala bwanji? Kupezeka kwa inendeka kapena onsa UTM. Inuyo. Inendeka. Ndikugamba zayi. Famabwera pano ndipo. Sindesi ndikangamba ina amene sana. Yeah, koma nangasino ufuna ndivetsetse. Mvetsetsana. Inendeka inuyo onse. Inuyo. Anyoto ndikambala. Umapiri pachigwa adzuka bwanji akunena kuti chani anthu. Auli mukapezeka ku bwanji kumene. Chifukwa chani anthu amona ngati ine sindinopita ku national event ndaitanidwa. Andi amaditana pa level ya boma osati ya chipani. Ndatanidwa kuti uno kuti inauguration ya president elect tofuna kumuzakale nawo. Ndindi kadi Mr. and Mrs. Kamba ndimenota. Ndikane ukana kurizo na kenena ujana. And for your information, I had lost a mother by 18 mwezi wata. A president yanga Dora Akabambe anabwera kumaliro nakhala Limodzi. Timakambira na umeneko. And Anandiuza hapa nopo we are talking that DBB kuti it is grandchildren Limodzi right to parliament and so on. Akabambe? Yes. Kukuza nini? I said, oh, this is a very good development. I'm very happy about it. Ndiye ine ndibwere kuno kublanta ndandira card yoti ndipite ku inauguration. Basi ndikane. Ndilicholinga panga support chizimene a president anga ukambira na DBB. Anthu ali ndi relationship yoda ukambirana basi neyo ukana kusingabwere kumeneko. Akabambe atakhala panena kuti adakuza nzani. Of course. Mwapita ku stadium kuja ndi akuti mudathamawo kumeneko. Akuti mudathamawo Akabambe nawo zaini. Kuti tigwire ntchito ndi DBB. Koma anthu sana ndimvere. Imene munayankhula ku stadium akutero yeah koma zimene nakhandi kukamba koma ndikayika ku stadium nakamba koma khamukamba nakhandi kukamba koma ku stadium akuti wina adakumvani mulankhula osati pa mayankhula pawere sina da puti osati kuja no stadium okay mwakamuna kuti nakhandi kunena kuti ja nakhandi kunena kuti mmene tikuonera panopo ifeyo chaka chino si chaka chathu ife UTM and ni manena kuti pa zifukwa ziwiri before polling or after polling? No, before polling number February. Okay. Nine advisor wa a president ku UTM. Okay. So palintana ngemene naitanidwa ndi bwana ndikamati bwana ndona Akabambe. Okay. Kuti ndimakufunani nikhozobwera ine kumene muli ndawo zatiri kumunda ndilinga munda palozulu. Okay. Fumba farm. Ndana ndo ndawa some directions anabwera nzandipeza kufamuko okay ndana ndifuza kuti mukanza chitani pandale ndene nauza kuti pachilungamo chake mmene tilili panopo one tilipenderamu kuti chile kampeni two anthu ofesi napange ma structures pa grassroots adi mavoti amene amakhala committed kuti mavoti mukhuzowerenga kuti mavoti awa ndi athu amakhala ochokera ma structures tilibe ma structures ma grassroots pazifukwa ziwiri zimenezi chaka chino si chathu koma ndiyo ndikakuyang'anani ndikuona munthu state house not as a gardener koma ngati president then ndiona ngati kuti pange define route ya definite kuti ndikupita state house koma likakhala nkumaganiza zodzinamiza kuti chaka chino ndizotheka timangitsa kuti ino state house mudzafikako then ndimafuna ndikuwuzeni kuti sisi mwandifunsa an honest answer pangana line in DBB because ndiye chipani chokhacha chimene ndichiona ku opposition chimene chingathuwina chisankho pa zipani zonse za opposition pangana line muze mtundu wa Malawi mukangopanga choncho anthu adziwa kuti we are being serious if as UTM akhaso ni sympathy yotateta thandiza anthu akubuild chipani akambotithandiza tizipanga ma structures kuti chipani chikhale strong in readiness for you to fight better in 2030 now as minutes so time in Anandiuza da koma panopo ina simaganiza choncho I'm thinking different and then now that it's fine ndikupanga ni support ngatipo fika mid June tingapeze munthu wina wange wa serious odali ndalama nguti patsa $10 million niko kulimba mtima mdentiesi ndalama zinazi zipatsa anthu ataka ma structures
pofika September tikhale structures yoti tikozimadalira zina tizipangirana misonkhano, then we can try kuti tione tikozipanga bwanji. Koma in the business of anybody giving us drama substantial amount, bwana sizingateke. So since sinagwirizane nauza kuti apalasiyana maganizo sijidani, no hard feelings. Koma every time ndikakumana nizokumbusa ndikona khani kupanga choncho. Ndiyezo zokambirana awiri kufamu zidakapezeka bwanji kugulu. No, sini makamba ndi okawo. O makamba ndi ena. Makamba so ifini ndi ena. Umauza? Umapempha kuti gentlemen. Okay. Tindi mangalai. Kuposula bona ni malilo mina mnamba ya Raf Kamoto. Yes. Raf Kamoto is a friend in Nabida ne kumatanga. Yeah. Nichula zina ababoka kwa sinkani ovu. Ndabeza a vice president down ku South. IUDM Richard Magondi. Ndinza twinange ndi Mamuti Moses Ntakoma. Akucheza najo ina nakakara. And my first question, because of the concern I had, inali yonena kuti kodanya matai, are you serious if you declare Sanko? Why not just assist ABM? Because problem itina ndioti tikupanga gambo. Some of us are business people. Boma really body capital, forget about this economy. We are taking a big risk. Taking what is this in the bomb. I don't know that I don't worry if we know what we are doing. Now, so why do you think ABM started at 50+1? Ine ndikama enda ndima kondo ima beza ndola kubusa zindo majeza nao. Kuima pena ndipeza kulisa mbatata ina kulisa nkuni. Ndikama jeza nao ndimafusa ndo mugazo zotani pa 16 September ikuberai. Ambira manena kuti ife tufuna ABM. So we should not take a chance. Now that's the minute. So then mauza abana okama. Okay. Koma abana wachifanyoti of all the people amene nimeona kuti ama nipasa ulemu kwambiri. Komaso tikamala kutande mala kutanda kwa masuka. Sibu ililoso yuona amelana ndimbira kunufuna ndibone. That's why nimala kutanda kwa pili sana. Ndeo opereka makadi. Apeleka bwanji kwa inu kadi. Osapeleka kuchibani. No. Kadi milana ndibasene Anandiuza di Mr. Saonda Anandiuza as a friend. Okay. As Saonda anali ku UTM. Yeah. Mboyo. So I think amagazo zodi mwina inasinandira kati. Okay. Anagazo ni bweleza kati. Koma kunaza vezeka so kutachi pani na osu anapanga arrangements yotati itani as UTM. Including Akabambe? Simuzo as Akabambe. Okay. Why I'm saying Simuzo as Akabambe is because by the message imelana ntembera analemba Akabambe kunena kuti alandira kadi iwowo ndi a secretary general. Koma kadi yo yazerera kwa mtu ina wake wankulu. Okay. Also wa DBB go. Okay. So that I did not ask to talk, but said no kantawira ndi yazerera kuna chifanya. I didn't ask. Yeah. Because in that zamva kutipa nandi to arrangements yote to our pasama kadi. Ndi Akabambe anabwera ku inauguration. Anabwera ku masina mana kumene kuja koma munthu ina Anandiuza kuti actually magamoto yawo panja paja naika panali gamoto yanga ya Akabambe ndi ya Dr. Ntumbuka. Yeah, so anabwera. Anabwera ku inauguration inu advisor wao simuna kumani nawo? Sina kumani. Bwanji. Agulija na juluka. Koma nala nkula kumene kuti I wouldn't be surprised to Dr. Bamba konkule fana mora mtakati. Nala nkula so tamina mani banga interview. Mulindi any decision mina ili ntumba paka nalibanga. Yo siya UTM ndukupalwa TPP. Brian, in a lucid in a Mutwazibani, I'm not a Paris person. Some Mutwazibani, the live intention in your joke of UTM with a Kuchpanichi because in the Wazibani. Your cause, your cause, and your feeling cause in the DBP. Nimapanga zintu za ziko sabi yana Japan. I'm involved with UTM because UTM was born in my house. Also, Kalaji Joti, the Nogonda Japan, no. And he actually, for information, after the convention, Akabambe Nandibeza Ulibo. Ananjita so ndibira for the money. Tilakumana. Anabera uloza uti tabera convention, then mafuna tibikitsane. The information which you are one of the founders. Ndi maremo SKC. Ndemu ziyangana kuti ndi mwana wanu chipanichi. Don't drop your son, because if you drop him, afa. Now that Musa Kanima gets what he did, drop.
inuone kuthandizani all the way. The only time when because zipanga distance asa kuthandizani ndikona kuti mambo chita kusiyana zimene tinkakambirana ndi South. That's what I assured him. Ine sinikachoka ku UTM. Ine sinimapanga za Japan. I'm involved with UTM because UTM was born in my house. So for Solanga Loti, has there been a time you have considered leaving UTM kupita ku DPP? For muone kuti DPP mumvana. I can't consider kupita ku DPP. You can't? I can't. Ile UTM ndakuza nikale kuti sindina wasipani, so I cannot go. Kapena mwina ngongole muli nazo zizokusa kutsani ndiye muone ngati mukhoza kupeza nitendere ku DPP. Simone nanoka kuti muli ngongole. Of course. Afuna kupulitsa nyumba. Of course. So you are under pressure. Yes. You are under pressure. Yes, I'm under pressure. And pressure you not kulisinga tulipira ngongole. Okay. Koma kudini ganizele wrong lichite sora ngongole, the business will stop and haluza Ntchito. So I'm treading very carefully to continue. If this administration manager imabanga continue, I was going to make a decision then to go to Ngongole and sit down. They would not so Ntchito. Okay. Which I don't want to see happen. Kuliandu amina ureza live yao ujogera ku business manager right now. Issue nina udina ni kuzobanga consider pita kujibani jina jange ga TVP. It's unfortunate people can think that way. Ina sindina wasipani. I'm involved in the kuzana. Unasa kuti basi yani manyamula atumeli. Oh yes, anandipempa nyamara na go UTM. Anandimbira on. Why UTM? Yes. Anandimbira on. Why UTM or DPP? No, why UTM? Okay. Anandimbira on Thursday. Yeah. Kuti andimbira on ya DPP. Kuti tathandize basi ya UTM. And the time ene ndazamba zoto thandiza kwaka amafuna kuti achite higher. Okay. Because kuna ndikuwa na mapita kwa chita higher. It was very expensive. Okay. So in a third day mukuta ana no cause wala they can get it and go to fuel. Mind you, in the background ndudziwa zone na banana nduzo kuti palizoka mbira zinaza. Okay. Ngati muntu zimene sana kuze nduzotani. No, ananduza working relationship. Okay. He was very open. Okay. And the anachura so kwambiri kuti mu parliament utazibulencho Limodzi. Okay. Yeah, so I was very mindful. Kuti ndikuenda so banga facilitate zimene akwambira na bwana zokuti zienda bwino ineso ndikuenda uchirapo kanthu kuti papezeka mwayi hotel. I see. So ndamuza munthu uyu ndanoona uko zwauza kuti basi la available angosira fuel. And basi inobe inatengera anthu a DPP. Chifukwa imene nso akuti ndi nkhani kuchipani. Ndadabwa ndaiona pa internet. Mwayiona pa internet. Munthu wina akakulankhula za chipongwe kuti basi mwapatsa DPP pomwe ife tamene pamanga kampeni basi isimaoneka timachituka panga haya mabasi kwina. Ndiye ndachiona chimene chimunthu wina akarantumizira. I was very shocked and surprised. Basi yonjano? Ndiyanga koma it's branded UTM. Okay, basi yonjano nja UTM. Ownership ndiyanga. Okay, ndiyanga. Bus is mine. Imaka unyumba wanu. Imakakulipa kwangu area 15. Okay. It's my bus. I branded it as a contribution. Okay. The UTM is visible. I see. Tizibanga facility maendeleo yangu. Okay. And zimene zinapanga kalikali ndi SKC. Okay. And the Sudi Gama rimene napanga brand UTM ndio kai. Paliso magamoto ena. Mudapeleka soma koma tendi kambeza basi. Okay. So ntaona chituzi chimenecho. Ndachipanga forward kwa Anjawala because amene analemba ndi wa media and amene amapanga head media and Anjawala ngati national publicity secretary. Ndapanga forward kwa president yanga Akabambe kuti aone because I was very surprised because for me I didn't see anything wrong and until now I don't see anything wrong. Okay. So answer imene andipatsa Anjawala sanga yongo this boy is being overly serious. Then I said, but he reports to you, so you need to manage this. And the issue here, sio yamba, wakala kukubwera ma documents and rumenewa inserting me. We are in February. And in a kanukwanga forward kwa president zimenezo. Ntabanga choncho anatumizira ma screenshot Anjawala ya what he was discussing ndi Nyamatayo. Mpaka na Nyamatayo anachichotsa. Because he was rebuked easy kwa chilanji. Because basi takatugwirizana Ntchito nthawi ya campaign. And it's true, even kumakuicha stop ya Akabambe basi mapeze. Ndili ndi mufoni yanga muzituzi zote anthu anditumizira ifoito anatenga basi nkulemba message yonena kuti zikoma kwambiri basi atithandiza kwambiri campaign. Then somebody is saying kuti basi sina available. It was shocking. Okay. And the message ina imene analemba Anjawala sincerely kumulembera Nyamatayo ndiyonena kuti zinangokhala kuti akambala akamathandiza chipani sakwera pachuka. Otherwise basi takati uyuza ndamathandiza zinthu zina. That's what Anjawala said. And I have
got that message. So namuza njawala kuti zinthu izi zikamachitika ine ngati munthu ndinozomaganiza kuti mwana wangu mtu mandini ndofunika zinthu zimzi panga manage, because if it continues ine ndimangati kuti anthu ena aka media nkwayika so mu UTM kuti azindiyakira ndekukakhala phoso limene tipanga split chipani. That's not right, and njawala agreed with me kuti zisafika pamene zidamveka kuti UTM ndi DPP amakambirana mpaka usiku mamawa zidalephereka pati chidavuta ndi chani, and were you part of that discussions? I was not part of that discussion. Okay. And anthu amene amapita kuma discussions yoti mapama mpekesera simaza kuti ndinani. Okay. Yeah, like I told you, I don't have a position apart from within the advisor. Ndi mpando nditu. Yeah, mpando mero is not constitutional. Okay. Actually, many of them adango kumbera nchisoni. Siningadzio ngati ku. Adango kumbera nchisoni kudala nga munthu achilokera lopanda mpando. Sindudzio ngati ina nkhani ndivira chisoni. Okay. Koma otherwise mena madigital approach kuti tikale advisors. Ineyo now is actually it's not necessary to panga formalize. It's not necessary. We will be advising him. Okay. Or tilabando chudo with my advisors. Okay. Wana banga insist to have na bakari council. So this council is not constitutional. So that's why I'm saying kuti ine. Okay. So I cannot blame anyone. Munamva kuti chidavuta njiani. Chifukwa kukambirana ndati pipe kudalipo. Kudalipo kumachitika. What went wrong? There was no reason for me to be claiming unufuna report. It was not necessary. Nobody had a reason. Your mabwero matamanga explain why. Munamva kuti chani auje agamba. Why did the negotiations fail? Honestly, I don't have substantial issues. Many number of days not a pega motel. Mava one pega sanga many mavera. I see number pega. No, singa take report. I see timava mpekesera kuti amakoka nakuvana kwayambirira ndimamva kuti fair UTM kuti nkafuna takhala fair patsogolo. Okay. Zimene zozo zita challengeedwa for reasons zomava, right? Zinazapezeka kutamba kwambirana nkhani ya running mate kuti mina tikai running mate ndiye pamene poso ndinamva kuti panadzava chonchi. Then after that I hear kuti ya DPP anapanga offer kuti banji tidza kupanga consider second vice president. So if I know that's too small. That's what we hear. Koma I wouldn't want kuti ndikamana kula pano kuti anthu atenge kuti zimene zinachitika nikandi kunama so nation mabamukira. Nobody came officially kudzandipangira explain kuti kucha kutaenda kumotera. So it's unfair kuti nditenge zizo kuti zimene zinachitika. Amai makuta ndanzana ndijamwa yanga mnachi iwo ndanda chidobo payonse inauguration kucha ya DPP zona linaona muendera limodzi ulendo sende alowa sana lo ineyo Anandiuza kuti alowa koma nangu waona kuti akukala, and I had no reason kuti ndifunse lifane mapanga choncho ngati alowa DPP palibe amene angapanga blame apanga chisankho freedom of association. Okay. In the last year ndapita ku mlako alomwe munthu ina sindile mlomwe tine mchewa 100% koma nandiyitana ku mlako last year ndapita ndasogesa so chamulako chimene navala pita kumene and this year atakhaura ndiyitanaso ndivalaso chamulako. Okay. Ndipita. Okay. Koma sindalowe mlako fa sindile mlomwe. Now it's unfair ineama kuti Anandiuza utalo wa DPP kuti zinatalo wa DPP. Why should I do that? Achabu koma ngasama amane kuti ndache mwaliana ndache mwaliana amane ndache mdauri aruma mwatsogoza amayi makuta kuti ndopezani ujeni saonda alusa amane kuti natsogoza ndi akutero amane nachoncho amane nachoncho koma the truth of the matter is I think somewhere in January iwo amakuta even saonda ndi munthu wina wankulu sinimuchula Anandiuza kuti afuna pita kuti DPP nawo zati ya munthu wina wankulu simchula musandivutitsa atendi fotokoze simati nthawi ya koma muchula anandipeza kunuza kuti afuna pita ku DPP napemba please don't. Okay. Let's grow this party. This economy will need span at least 3 zandale zikulu za serious kudena kakhala mboma ena zitsutsa for checks and balances.
So mukapita ku DPP, that means you are killing UTM. Let's build our party. That's what I told them, and anandivera sana bit. After some time, mpamenda zanataka message tsuna lake mina prakta so 2 months or 3 months. Saonda nantumizaka message kuti I was under pressure, I had to go. Ndiye pana kuna pita DPP. Kuma makuta sana ndiuzi. Kule anthu auta uyenda. Kuti ayi Akabambe achoke, yayi pa president pati tiunike ponso akulozanisa mchalai. Kuti mukwatu makondi. Ideyo tu anthu akuzulongola zambiri zimene angafune, it's fine. Akuzulongola zimene angafune? Alangule, it's fine. As long as I know kuti zimene zisikupanga. Imene mwaimva mukuiziwa? Naiva. Okay. Because akumanemba even budget pa group ya WhatsApp. Oh, okay. For your information, last year tango yo convention pana zambo kambidwa nkhani zonena kuti anthu amunyinyirika yaitala kuitsa munthu winake wankulu simchulaso anandiimbira phone ndoza kuti unoko anthu they are actually trying to assemble nichonge yoti pakhale motion yoti apange impeach Akabambe. Now zote zimezo ni sabasi. Ngati kuti nene libo ndindo mtivere. Ni sanza tupita ku general election. Mugambo manga zimezo manga disabilize Japan. I don't want to hear that. And ngati munthu ameneyo panopo mende kulankhula akumva. Akumbukira ngati atafuna kuzonera kuti ndine ngati zimenezo. I told that person kuti ndisamva nkhani imenezo zoti muzikamba zoti mufuna panga impeach Akabambe. Muchita disabilize Japan tupita ku convention. I mean kuja ku general election. Zimezo sachitika. Ine koma president wa UTM mumaufuna muda akayimira kukunzuzu nikaufuna nthawi imeneja chifukwa cha mumaufuna nikaufuna nthawi imeneja kapena ndikupase background atibe pa nthawi ya background nthawi ya background no ndikupase nthawi ya background itibe akambala nthawi yatithera we are almost an hour and more koma ndikuuze nikuti nthawi imene ndikapita ukayimana solanga straight nthawi imene ndikapita ku convention solanga la straight president wa UTM mumaufuna abe mpaka pano yes or no ndabanga express yes or no ndabanga express mungo ndiyaka fusoli sindiyanka mumafuza jonje chabwino nthawi imene convention ndakayimana pa position ya president senza kuti maufuna president kwa pano singafunde pali munthu wina wake ndikufunanji ngasakula anyamata auyenda midzimu ndiyanu ndamva zimenezo koma for your information I don't even know anyamata amene kuti ndiyani okay sindiwadziwa okay and anthu ambiri amene akulemba ma WhatsApp group khani imene imunene ndiumatenga manamba yawo kuti ndapange study ambiri akupezeka kuti anthu abwera ndi Akabambe poswedwa kuchokera ku DPP. They are loyal to Akabambe, not the party. No, so and ulankhula kotero afuna panga disabilize chipake. So the other part of my question president wa UTM mmaufuna be today? No, there's somebody there who I'm supporting actually. That's why ndakuza ndikuti last year anthu anandimbira phone kuti afuna apange impeach Akabambe no. Okay. You cannot do that. Ninga nakha kuti until today ndingakonda Akabambe ajoke ndinganatengera ku mai bane. Okay. Kuti apange impeach. Okay. Ine sidiba ngazotero. Look, my brother SKC amene naga chita negotiate kuti abwere ku Japan chili pa formative stage as a current president ndine time mene ndili interim president wa Japan. I negotiated. People like Kwesi Susa know this, Joshua Valera know this, anali ma proxy ya Saulos tisana muchure kuri rugenda Ntchito Limodzi. Okay. Amambira ku office kwanga tikuma kamtanzi mese even her excellency Magi Kamoto my marriage lima amambira ku office kwanga Malemu Rafu Kamoto amambira ku office kwanga tikuma kambirana chipani chili pa formative arrangement. Kumeti makambirana ma issues on how we are going to move forward. So you're not going no ine ndikana khala munthu wokonda power ndikana what will be your parting shot tonight muyangane kamera zokombiri so pano nthawi ndizoti atha pano wafuna ningonena kuti za business ita pasina kumokwanira ineyo ndikanakuonda ndiyakulamookwanira anthu tilankhule nawo ndicholinga chita apange benefit nkhani ya business kula anthu ambiri amene sakugwira ntchito m'Malawi muno amene tidati zilankhula nawo monga mene mnanditanira kuti abwera ndikambira nebo za inu moyo wanu nkhani ya business tikanalankhula kwambiri za business pano anthu ambiri akanakhala inspired and see kuti akuzira ma business kumachita ma business kuli vuto anthu ambiri amene amafuna atachita business amanena kuti sangambe business chifukwa akulephera kupeza capital chifukwa choti amaganiza kuti capital kwene kukhala ndalama zambiri koma business anybody boma lanyuwaneli ndikupempha kuti tiyesetse
tipange rejuvenate this economy. Ma business amene anatsala pang'ono kuchita closing ngati business yathu ya Mkaka Construction ayambireso kupanga flourish, ayambe kupanga employ anthu ena ambiri, ayambe kupanga encourage anthu ena kuti akhuzita business. Mkaka Construction ilidanya mata ambiri amene anapita kuchita Mkaka Construction kana kupanga rani ma business opasa chidwi zimene zimachitika ngati economy kuyenda bwino. Ndingakonde kuti ndikuonera zimene. Ndikuyamikeni kwambiri Engineer Newton Kambala, titakwina nani kuti mubwere mwatelemekeza kwambiri. Zombo kwambiri Brian.